Tuni thilha thusim khat na ngai kit u hitin. Hiche thilha thusim isei diu chu ahile, ka golpa Lha thilha thusim ahi. Thusim chu ana sei pan tau hite. Ka neo uva kona ka gol ngai pen, ka golpa Thangboi toh nikhat morning walk che dingin ka kitem lhonin, jing jingkah ahung hi phatnin, ka loipa Thangboi chu matah in pung 2 vel chun ka ga tho khangin, walking chu ka che lhon tan ahi. Chomkhat joupi ka che lhon le, thinglei lah kan phah lhon a hin, ka loipa a-eh ahung soh tan. Chuphatnin ka loipa chun, "Golpa, ka eh asoh vale, hilaiya thingphung lah a khun eh ka tha ta ding inge," atin, eh tha dingin achen. Ka loipa chu aga che tai eh tha. Ken jong ka ngah in, ka loipa eh thah kah a chun exercise ka bol le, ka nung lang chu husan ka ja jap jap jin. Ken jong donse louvin ka koi jin, ka bol ding chu ka kibol tan. Ka loipa eh tha a che chu ahung sot jep tan. Kei jong ka lung adongin, a-eh thahna mun a chu ka ga che le, ka loipa chu nomtah in thingphung noiya chun ana touvin, ken jong, "Golpa, ken la eh tha nahim?" kiti, "Hilaiya na ga tou khat hei," kati le, ka golpan jong, "Golpa, aga tou ka hipoi. Ka eh ka thah chaiya ka hung kipatdoh got le, ka lung hung vaiya hijeh a chu chomkhat ka ga tou hi," ahin tin. Chuphatnin ken jong, "Ale golpa, tua chu na lung vai phatam?" tia ka doh le, aman jong, "Golpa, aphate," ahin tin. Chuphatnin keini jong ka hung kipatdoh kit lhon tan ahi. Walking chu ka che kit lhon tan. Jingkah matah phalbi lai walking kiche ahi jeh chun, dap ka san, ka golpa jah a, "Golpa, adap me, chomkhat mei kiti tin, ki-oi te. Kho jong avah nai hih e," katin, mei chu ka tih lhonin, ka ki-oi lhon tan. Mei oi pet chun, ka golpa mai chu ka ga vet le, nidanga ahin dan toh akibang tapon. Kei jong ka lung adong thim tan. Ka golpa jah a, "Golpa, i nati ham?" tia ka ga doh le, aman jong, "Golpa, ima kati poi," ahin tin ahile, kei jong, "O," katin. Injo langa alung vai jeh a chu, chuti hinte tin ka gelin, mei chu ka ki-oi oi lhon tan ahi. Chomkhat jouvin, jun thah a ka chedoh kah in, ka loipa chu achoh the thun, ka ga nung vet le, kiphalam tah in aumin, kei jong ka lung adong thim tan. Ka loipa mai chu ka vet le, bang khat le mihem toh ahung kilou ji tahih in, chuphatnin kei jong ka lung akham thim tan. Ka lunggel jong anom tahih in, ka loipa jah a, "Golpa, in langin kile tate," katin, ka kile lhon tan ahi. Ka kile jou lhon, chomkhat jouvin, kho ka lhun got lhon phatnin, ka golpa jah a chun, "Golpa, jing jingkah jongle che kit te," tin ka kitem lhonin, ka in lampi cheh lhon kan kijot lhon tan ahi. Phat le ni achalin, nilhah lam ahung hitan. Kei jong louva che kahi jeh chun, lou muna konin pung 4:30 vel chun in lam jon dingin kahung kipatdoh tan. Lampi kan jotna a chu kanung langin husan kaja jap jap jin. Abang khat le lampi pang chu songin ahung kisep jin. Kaga vet lela, Kaga vet le la koima la kimu kit lou. Chuphat in kei jong kino tah in in lam kahin jon in, chomkhat jouvin in kahung lhung tan. Kakisil theng a bu kaneh a chai a katou le, chomkhat jouvin ka in bang u chu ahung kichom chom jing in, kei jong natoh akilal jeh chun kalung amo han in, koi nahim, nahat ham, tin pam langa chun kalhaidoh in, kavet le le le, in tom langa chun pasal khat ache phei kamun. Ken jong guhthim in anung kajui jin, kathim vet le le le, hiche pasal pa chu lhase tah in akap in, ol ol in lampi lang chu ajon in, ken jong kajui jin ahile, hiche pa chun lampi pang khat na thinglei lah a eipui lut tan. Anung chu kajui le, chomkhat jouvin ahung mang tan. Kanung lang chun ahung kap kit in, chuphat in ken jong kakouvin, ipi dia hilai muna hi kap ma nahim, tia kadoh le, amapa jong chun in donbut in, kei jong kanop ma kakap ahipoi, hitia eikibol hi ahah e, atin eihin donbut in, chuphat in ken jong, ipi lhasetna nanei ham, tia kadoh le, amapan jong eihin donbut kit in, nikhat lai muna eh kathah le, kanoi langa konin pasal mi thum ahung in, kalol eimehpeh uvin, paodoh theilou jen in eikoi uvin, chomkhat jouvin kalol khaova ahin khit uvin, thingbah khat na eikhailih u ahi, tin ahin seijin ahi. Kei jong kaking in, kakitang lhun, chomkhat khohelouvin kaumin, chomkhat jouvin kahung limdoh in, kanung lang chu kaga vet le, thingbah a kikhailih mi khat kamun. Kei jong kakicha lheh jengin, kicha pumpuma kavet le, kagol ngaipen, kagolpa Thangboi ana hitan. Chuphat in kei jong hakan kakap in ahile, kanung langa konin amapa chu ahungin, golpa, kap tahih in, tin eihin lhamonin, amapa chun thu chomcha ahin seijin, golpa Lalcha, neova kona ikigol ngaina hon hi atan tah jeh a, na in bang u kahung chop ma kakap ji ahi, tin ahin seijin. Chomkhat jouvin amapa chu amang tan. Tuni chanin kanung mu tahih e, kagolpa Lalcha lha chu. Thusim in seinau hichan chu hitan tin, aban thusim ingai nom leu, like, subscribe and share ana bol utin. Ana ngah jing u hite. Atah le, achaina pen in, tuni hiche ka video ve jouse, naboncha chung uva kipa thu kahin phong e.